¿Ya viste la cueva? Es que de ahí no se ve, pero ahí está la cueva. Ponte acá, mira. No, no te vas a aventar, güey, ¿eh? Ahí se ve la cueva y sigue para allá adentro. Nomás que no, vayamos a comer. no nos vamos a meter más para allá, Javier. Yo venía pendejeando. ¿Eh? Venía pendejeando y ahorita me metí allá. Porque si te resbalas está hondo. ¿O quieres ir más allá? Mira, se puede ir por ahí, ¿ya viste? Sí. Y No me vayan a... pasamos la otra. Voy a dejar aquí uno de estos. Es puro cascarón, no me lo rompan, ¿eh? ¿Qué es eso? Cangrejo. El cangrejo. Nomás, como recuerdo. Mira, verga. A ver, dame chance. Es que mira, hay mucha corriente, gordo. ¡Uy, uy, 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 uy! ¡Ay! No, se resbala uno. Hay mucha corriente. Les ponte. Mira, amiga.